in ah hun pha hong pia ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Lung i kimuh nunung pen le tu kikal nat theihna sat theihna dah huai dip kawt huai thu tampi om ta se le tuni in ah hun pha hong pia ahih manin ah Topa Pasian tungah lungdamna i ko sawnsawn a, tuni a i hun khempeuh vai khempeuh ama minthanna hong hisak ta hen. Amen. Amen. Mangte pa le khul ci ni in ah, i mih pian e, i mih ci dia bai a, i mih lo lai hi lo ngap phal lo. Khat kong hawh sawn ding la hun om sa nawn lo ka hih ciang a, mai zong in ah, a i theih bang in ah, tu tentan ning ci in ah, hong kihatsak mahmah kei nei hi. In tuni in ah i gen nop pen gupkhiatna thu mah hi in ah, nung a i gen zong gupkhiatna thu mah hi. Nung in pen mawhna a tumin gen hang a, Khristian khempeuh a tamzaw in i san theih mawhna i cih pen Adam le Eva panin ah i ngah i kiguizu hi cih pianpih mawhna a sang thei hi hang. Tua mawhna panin ah kol hong sut dingin, tua mawhna panin ah hong sawpsiang thei dingin ah Pasian tampi zong leitungah om a, biakna nam 23 bangin ah Pasian a nei hi a, tua Pasiante khat bek in ah ken mawhna pan kong tan hi, na gumpa ka hi uh hi cih om het lo in ah, Topa Jesu bek in ah na mawhna pan un ah kong tan hi, kong sawpsiang hi cih thu le Jesu bek in ah mawhna panin ah hong sawpsiang thei hi cih a tomin ah gen hi hang. Tua in ah tuni in ah gupkhiatna thu a zom ding hi hang a, thubulphuh dingin ah tuni in ah Korin masa lian 2 neu 7 na teel veng in ah hong sim pah ning in. Tua ka gen pilna thu pen mite theih loh dingin ah Pasian in a ipcip Pasian pilna thusim hi a, eite minthan nadingin ah leitung pian ma pekin Pasian in a na koihsa thu ahi hi ci. Pasian pilna thusim pen eite minthan nadingin ah leitung pian ma pekin Pasian in a koihsa hi ci. Tua pen bang hiam cih leh gupkhiatna hi in ah, hih gupkhiatna pen singlamteh tungah Topa Jesu in ah hong piakkhiat ni, hong kitat ni bek a gupkhiatna kipan hi lo in ah, Adam le Eva a kibawl ma, Eden huan a pian ma nangawn in ah hih gupkhiatna Pasian in ah a gelsa hong piaksa ahih lam Lai Siangtho mun nih mun thum pan en ni. A masa in ah Sawltak Paul i kammal ahi Efesa lian 1 neu 4 ah, ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khazih hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa hi ci. Leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in hong teelsa hi. Kal nih mual thum i gen leh nunung lua mahmah ding hi. A Mang lai in leng, just he chose us in him before the foundation of the world. Leitung bul a kiphuh ma, a sut ding kiphuh ma in ah Pasian in eite hong teelsa hi ci. Tua ahih manin gupkhiatna pen a i lian ziau in ah, is afterthought ci, sawmtawm biangbuang hi lo. Piakhuan bal in bang a sawmtawm biangbuang hi lo in ah, gelsa khunsa diudiu ahihna. Timote nihna lian 1 neu 9 en lai ni. Eite sepzawhna hang hi lo in ah, ama ngimnasa bang le a dikna hangin Pasian in eite hong honkhia in ama mi dingin hong sam hi. Pasian in leitung a pian ma pekin Khazih Jesu tungtawnin tua dikna hong pia khin hi a ci. Hih takah Pasian leitung a pian ma pekin Khazih Jesu tungtawnin ah tua dikna hong pia khin hi ci. A Mang lai en leng, who has saved us and called us with a holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace which was given to us in Christ. Hih takah a siangtho samna i ngahna, ei nasepna thu hi lo. Ama ngiat hi, ama tuam gelna tawh, ama hehpihna tawh Jesu Khazih tungtawnin ah ei gupkhiatna hong pia ahihna thu maw. Tua hi in ah, a Mang lai-ah, before time begin, hun a kiseh ma-in, hun a kici om ma-in ci zen ahi ve. Tu den hun i cih pen a kha a kum om ahi ve maw. Tua se hi ve, tua ma pek nangawnin ah Einstein bang ci hiam cih leh, pi khat i cih pen tu lai tai khat ci leng zong tai khat na hi lel ding hi. Ahi zongin ah pi khat le lem a 12 na kiseh ahih manin ah tua pen pi khat hi. Cihnopna, mihing seh bangbang a hun om, a hun a kiseh ahi ve. Tun Egypt te hun lai-in ah ci ni in ah, ni nai ci in ah, ni lim tawh amau nai na ciangtan uh ci ni, ni na ciangtan uh, ni khat, ni nih, sun. Ahi zong tua lai zong, tua lai-in ah second cihte om lo, minute cihte om nai lo ve maw. Tu hun cianga, tua gen pa ei modern hun ah, tu hun ciang om hi na. Cihnopna, hun himhim a kiseh ma, a kineih ma in ah, Pasian vanglianpi bawl in tua ni masa ni in ah ni khat ni a kicih ma in ah, Topa Jesu tungtawn in ah eite hong kitan khin ahihna. Peter masa lian 1 neu 20 ah Peter in bang na ci lai hiam cih leh, Pasian in hih bang dingin leitung pian ma pekin Khazih a teelsa hi a, note hong khualna in tu hun nunung ciangin Pasian note kiangah amah hong lakkhia pan ahi hi. Eite mawhna tang dingin ah Topa Jesu pen leitung pian ma pekah a teelsa hi. Kawlte pau le Topa Jesu in eite mawhna tang dingin Adam le Eva in ah singgah hong ne dingah, hong mawh dingah, tua tak ciangin ah a tankhia dingin a sehsa hi a, Topa Jesu pen ei theih ma pekah kipanin ah Kawlte pau le titansa a ngah khin, sihna dan a ngah khin ahi ve, sihna thukhenna a ngah khin. Bang hiam cih leh a hun ciang ahi biangbuang lo dingin ah, in hih takah i theih dingah, singgah na nek ni-in na si ding hi ci. Pawlkhat in ah bangci khia hiam cih leh, si ding ci napi na si lo, tua a si lo pen a kha hi na a ci tawh, a si pen a kha hi na ci tawh, bangbang hi ta leh a kha la si, a pumpi la si, a bang la si, a thu a Pasian thu ciam palsa dei mana a si hi na. Bang in ah a pumpi si pah lo in ah a kha zong si suak lo hiam cih leh, amah kitan khin hi mawk, amah kakuaisi kisun khin hi mawk. Tua tak ciangah Pasian hehpihna in ah nasia takin ah hong khuk khin ahihna leitung pian ma pek nangawn in ah, he indeed was foreordained before the foundation of the world. Leitung a kibulphuh ma in ah, foreordained cih ciangin ah sathau hong nilhsa hi. Tua ahih manin ah Adam le Eva pen singgah a nek ni lian in ah hing mang lo, hing mang lo, a pumpi zong hing mang lo, a cisa zong hing mang lo, a kha nuntakna zong hing mang. Bang hiam cih leh tatkhiatsa ahih manin ah hing mang lo hi. Tua in ah Isaiah lian 53 in ah Topa Jesu eite tang dingah hong thuakna, hong thuak nading na genkhol ding in ah Judaism ten a san theih loh phial hangin ah simmawh pampaihna, ci in ah tualniamna, nuntakna, etsanna, gingimna, bawlsiatna, nenniamna, zawngkhalna, zawnna, natna, thukhenna ci in ah, cil lui, cil kha, cil phina khempeuh Topa Jesu in ah a thuak ding Isaiah lian 53 in ah kicing takin na genkhol a, tua bang tektek in ah Topa Jesu in ah hong thuak hi. Tua in ah Ellen G. White in ah a at khat pen hoih ka sak mahmah, ka lungsim bun mahmah khat. Topa Jesu pen ci, hih leitungah mi khat bekbek mawh le zong, Eva mawh masa hi ve. Adam mawh kei le zong, Eva bekbek mawh in Adam mawh kei le zong, Eva tan dingin ah hong gumkhia ding hi. Mi khat bekbek mawh in hi leh tua mi mawhnu mi mawhpa khat bek tankhia dingin a nuntakna hong pia ding hi, a cih pen, ci in ah ka lungsim bun mahmah. Pasian in hong itna nasia mah si e. Tun mi hi zah bel tathuai mah maw? Tat ding le zong tathuai. Ahi hang ama dingin ah mi khat mi 10000 sim lo lo mak zong a kikim hi lel. Pasian in a lahna hi in ah. Tua in ah gupkhiatna i cih pen leitung pian ma pek a Pasian in ah hong sehsa, ci in ah hong sehsa in tua pen ei a dingin ah a piak khong taktak a mawkna hi. Hih takah i theihna dingin Lai Siangtho lui sunga ka deih mahmah khat hong gen ning in ah, David kumpipa pen kumpi ding mah in ah micing ahihna, Pasian in ah mawk teelsa het lo kei bang maw, Pasian in ah teel thamcing ahih manin ah teel takpi sam takpi ahihna pen tom gen leng, Saul kumpipa tawh kum 40 ding kal le sa in ah, samat sabet bangin kibeng in ah, a tawpna ciangin ah amah kumpi hong suak a, hong suah tak ciangin ah Saul kumpipa ka galpa hi, a tapa Jonathan hi, a suahna kha kua teng hiam, a vekin ah kaikamsak ding hi, ka phungmangsak ding hi, ci het lo in ah, a nasemte kiangah, Ziba kiangah, Saul i suan le khak khat beek om lo hiam, ci-in kanin a dong hi. Tua pen phuhla nuam hi peuhmah lo in ah, thupha a bawl nuam hi. Tua leh Ziba in ah, om mah ei, Jonathan i tapa Mephibosheth a kici khat om in ah, a khe bai khat hi in. Tua thu a zak ciangin ah, David kumpipa in tua leh va sam un ci-in ah va sam in ah, a sap tak ciangin, hih Lai Siangtho mun sim in, Samuel nihna lian 9 neu 7 ah. Tua ciangin David ama kiangah, lau kei in, bang hang hiam cih leh na pa Jonathan hangin nangma tungah migitna kong lak ding a, na pu Saul leitang khempeuh nangma tungah kong pia ding hi. David le Jonathan ki-it dan pen Ci-in inah a phileo, Greek ten a phileo kici unau ki-itna taktak tawh laibui zom lo ki-itna hi inah, David itna le Jonathan itna pen ci-in inah kikim inah amau a kingai mahmah hi. Saul kumpipa i kinat lohna hang inah Jonathan inah kumpipa lamah a pan hangin David muhdahna zong lang ngei lo hi. Tua mah bangin David kumpipa in zong kumpi a suah dong inah lang pang inah mu lo hi. Tun amah kumpi a suah tak ciang inah David in Jonathan a khual manin, a it man inah amah i suan le khakte Saul leitang khempeuh in pia kik ding, pia kik ding a, tua ciangin nangmah inah ka sabuai ah an na ne khawm ding hi a ci hi. Tua Mephibosheth khebai khat pen ama i pilna, ama i siamna hi lo. David i thusiamna le Jonathan i David tawh ki-itna huhau bekbek inah amah inah kumpipa tawh kimaingan inah an ne zen hi. Tua inah hehpihna hi. Tuni in eite inah gupkhiatna i ngah theihna pen nang le kei i gamtat hoihna, gamtat ginatna le pilna, hauhna le siamna hi peuhmah lo inah Pasian in a khawnkhong pen mah a leitung a pian ma pek nangawn a, mawh nei dingte a bawl ma pek nangawn a, amah inah muhkholhna tawh, theihkholhna tawh mu a hong tatkholh ahih mah bang inah Pasian i itna inah, Pasian i cinna inah ei a ding inah hun ciang inah hong tangtung tangpi a kicing takpi inah i mu hi. Tua inah Mephibosheth inah kumpi David mai-ah ama i hoihna khat beek om lo, ama i pilna khat beek om lo inah kumpi an ne cih pen tuni inah eite zong tua Mephibosheth sang inah gina zaw kei mah ta se leng Topa Jesu in amah tawh ankuang um khawm ding inah hong sam hi a, hong tan hi a, zong hong la takpi ding hi. Topa in thahat tang ta hen. Amen. Inah i gen nading inah na zang ei uh hiam, zong zang ei khin khan uh ci inah, leitung galpi nihna inah Adolf Hitler inah Jews te nang muhdah mahmah inah a hing pansan inah ci-in inah, a gawlmek man gawlmek, a thah man that, thawngkhum man khum inah a diakdiak inah tu laitak a Poland gamah Auschwitz a cihna masa tak inah thong la mai ve. Tua takah Israel mite ci-in inah Jews te pen a teek hang a kipan a muh khempeuh tua takah bawng hawl in hawl inah gas tawh ahi zong inah a gen uh ciang tangthu i sim ciang inah khasiat huai mahmah maw, hotel bangah koih in tua takah dial khat bang tawh lutsak inah tak ciang a tua takah gas kha inah sisak mang e. Tua ciang a hal tum in pawlkhat a sam uh met inah tak ciang a sofa nei in cih khawng maw. In tua Auschwitz thongpi ah ci-in inah Maximilian Kolbe a kici phungzi khat thong na kia hi ve. Tua pa pen bang a thong kia hiam cih leh aman zong Judah te na selsim, na selsim ahih tak ciang tua thu kithei inah, a kithei tak ciang a amah thong kikiasak. A kithong kiasak khit tak ciang a sawtpi mah na kia. Tua le tua laitak a tua thong kiate lakah mi pawlkhat taisim inah, taisimte lakah a mat kik uh ciang a Franciszek Gajowniczek a kici khat kihel hi ve. A taisim mawk ahih ciang a a mat kik uh te thah ding hi maw. Tua le hih pa pen kithat ding hi ta, kithat ding tak ciang a, a Nazi police te na ci-in inah a thah ding tak ciang amah lau pha deuh ve. A kibel kei hi tak ka si ding piang thil bang hiam ci, ken zi nei ta nei thei lo ding, thei lo ding ci kei, kilungtom kei hi ve. A kilungtom kei ciang a Maximilian Kolbe inah hehpih inah tua thongcingte kiangah ci-in in, ahih leh officer te aw, hih pa si dangin kei ka si thei ding hiam? Amah in zi nei a, ta nei a, ken zi nei lo, ta nei lo hi. Ahih theih a, a khua nong piak ding uh, thu nong piak ding uh leh ama tangin kei ka si ding hi. Amah pen hehpihna tawh khahsak un, a cihte a lamdang ah sang mawk uh hi ve. Sang inah Maximilian Kolbe pen dena Gajowniczek i tangah si takpi, si hilhel. Ahi pa pen khah uh, khah uh inah tua pen 1941 kum, August 22 ni ci le, amah pen nungta suaksuak, nungta suaksuak inah 95 kum mah ka 23 ah si pan ahi ve. A si ding ni kum a kipan kum 54 nungta lai zen ahi ve. Hi inah Maximilian Kolbe i migitna hehpihna hi inah, Gozo Ni Zek i hoihna phatna khat beek om lo. A khawn khong a ama i hehpihna ngiat tawh hih pa ci ni in ah a suakta ahi ngiatna. Tua hi in ah eite zong Topa Jesu i hong hehpihna le hong hehpih zawhna a vangliatna tawh hell khuk sungah tung ding. Kua Pasian in zong gum zo lo, gum ung zong ci ngam lo, na honpa ka hi a ci zong om lo. Hindu pasiante thum in ka gensa bangin ah Brahman, Shiva, Vishnu tua ten ci lo. Tua le Allah Pasian zong ci lo, Siante Pasian zong ci lo, Muslimte Pasian ci lo, Zoroastrianism i cite na zong ci lo, kuan zong ci lo, a cia zong ci vet lo. A yang Topa Jesu in kong tan hi. Jesu min sim lo hih leitungah mawhna puakhia ding, tankhia ding om lo ci ngiat. Tua ahih manin ah hih hehpihna pen lei ding zong hi lo, lei zawh ding zong hi lo. Isaiah lian 55 neu 1 na sim uh ciangin ah Manglai Kawl na ni khong lamdang ka sak a. I lai a dangtang mi peuhmah tuiphual ah hong pai un. A nei lote aw, hong pai un la, hong ne un. Hong pai un, a man ding bangmah piak kul loin ah lenggazu le bawngnawi na duh zahzah hong ne un. A Kawl lai le Manglai ah, you have no money but buy. Sum nei lote aw, hong lei un ci vet se. Sum nei lote hong lei un la, na duh zahzah ne un. Sum nei lo in bangci lei mawk ding? Sum nei lo a i lei theih takin ah credit card, debit card te kisamsam nawn ding maw? Ahi hangin ah Lai Siangtho in a cihna hi ah, NIV sung pan sim leng, "Come all you who are thirsty, come to the water, and you who have no money, come buy and eat." No sum nei lote aw, hong pai un la, lei un la, ne un ci maw. Sum nei lo a bangci lei thei? "Come buy wine and milk." Lenggazu le bawngnawite, without money and without cost. Sum lo man lo tawh hong lei un. Bang hanga tua ci ei tam ci a ka ngaihsut ciangin ah, salvation pen free, free in ahi hangin ah not cheap, man teng ci ei ve. Gupkhiatna pen khawn khong ahi hang man tawm dek suai lo. Lei ding le kua lei zawh ding hi vet lo ahih manin ah, hong lei un a ci hangin ah, a khawn khong hong pia hi. Topa minthang ta hen. Tua man tuni in ah gupkhiatna i san theihna pen, a masa penpen ah Pasian hehpihna kingkeng. Tua pen Kalvari mual tung pan hi lo, Eden huan pan thei ding ah, Piancil lian 3 neu 15 ah, Pasian in ah gulpi kiangah, na suan le na khak, numei suan le khak in ah na khetul, numei suan le khak in na lu hong suzan ding a, nangmah in ah a khetul na sunim ding hi a ci. Tua pen gupkhiatna i zakcil masakna hi in ah, tua pan a kipan in ah Pasian in ah gangaw biakna tawh lim na cingsak, na cingsak in ah Kalvari mual tungah Topa Jesu hong sih takpi ciangin ah tua gangaw limcin a khe a bei hi a. Tu in ah eite in ah Topa Jesu singlamteh tungah hong sih takpi ciangin, leitung pian ma hong tat khitsa, singlamteh tungah hong kicinsak khit ciangin ah eite in gupkhiatna i ngah thei hi. Tua gupkhiatna i ngah nadingin ah i sum ding bang hiam cih leh upna na hi. Efesa lian 2 neu 8, Khristian khempeuh in ah a deih a theih. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna na ngah uh ahi hi. Note thalohna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak hong ahi hi. Note hanciamna tawh ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Cihnopna, hehpihna tua a om pen bang tawh ngah ding na hi a, upna tawh na ngah ding hi. Sum le pai minthanna, za pilna degree kisam lo in ah upna na ngah ding hi. Tua hi leh Lai Siangtho mun khat en pak ni. Luka lian 19 neu 10 ah bang na ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa hong pai ahi hi ci hi. Pasian muhna mihing a mang thei diam? Ngaihsun le uh cin, Salan 139 neu 9, 13 ciang en le hang. Salan lai-atpa in ah, tuipi sung puam thukpi sung ka om zongin ah, khuamial thuap tampi sung ka om zongin ah, nang i muh lohna om thei ding hiam? Pasian i muh lohna mi i om thei ding hiam? Pasian mai i kisel hangin ah i kisel zo ding hiam? Tua in ah hih takah bang hangin a mangthangte zong dingin hong pai hi ci mawk hi ding hiam? Bangci manthan hiam cih pen i ngaihsut ding ah, Eden huan ah Adam le Eva a na buksim tak ciangin ah Pasian in ah na kan a, Piancil lian 3 neu 9, ahi hangin Topa Pasian in mipa samin ama kiangah koi lai-ah om na hiam a ci hi. Where art thou? Nang koi om na mawk na hiam Adam aw? Pasian muhna Adam a bu zo ding hiam? Tua le Pasian zon bang ahi tam? Pasian zon pen i ngaihsut tawng, Mangten conscience in ah. Tua conscience sungah bang um hiam cih leh upna om in, den ciang gen ding hi hang. Pasian zon bang hi ding hiam cih ciangin ah, a sia le a pha khentel theihna, ngaihsutna, lungsim tawng hi a. Tua pen Kawlten awtapa seih ci in ah, one cell of the choice one ought to make between right and wrong. A sia le a pha a teel theihna, a khen theihna, a teel mi khat i neih tuam hi ci. Tua nang zong nei, ken zong nei tua. Tua in ah lungsim tawng tawh Kha Siangtho in ah hong hopih bek hi. I ban tawh Kha Siangtho hopih lo hi. I pheikhawk tawh hopih lo hi. Hi takah pawlpi lam lo thungahna, conscience, the voice of God heard amid the conflict of human passions, when it is resisted, the Spirit of God is grieved ci. A Zolai in ah, kei theih bangin ah kong khiat ciang, ngaihsutna tawng i cih pen Pasian, ngaihsutna tawng i cih pen mihing lungbuaina kawmkal a i zak Pasian aw ahi hi. The voice of God. Bang lakah mihing lungbuaina kawmkal a i zak Pasian aw. Pasian aw i nial ciangin Pasian Kha Siangtho dai hi. Tua hi in ah i lungsim tawng tawh Pasian in ah hong hopih na hi. I lungsim tawng a om pen Pasian in a deih ahi. Tua hi in ah tua lungsim ngaihsutna i cih pen koi a om hiam? I khuak buk sungah om hi. I khuak in ah a tawm pen khat, nih, thum, li, nga, khen nga bang kikhen in, tua in ah mit a muh, bil a zak, nak a gimnam zak, kam a nek, pumpi kisukhakna, hih teng khempeuh pen aman a uk ahi. Liphiat i cih pum zaw khe zawte bang ci leh, a diakdiakin pasalte bang hi leh, i veilam hat, i veilam khuak in a sawl hi a, i taklam khuak zaw thei ci ahi zong, veilam khuak zaw thei, veilam khe khut zaw thei ahi zong, om ta khin mai pasal kuaman ciat. Tua pen bang a zaw hiam, a tho hi kitat hi lo in ah, a khuak in ah na sem nawn lo, sawl thei nawn lo ahih manin ah, a gentehna in ciktul tawh na khut pek tung nga lecin, tua takah na nap in ah, hih takah a sa khat om ei cin na khuak puak ahi ve. Na khuak a puak ciang na khuak in ah, sama ei na ci o ci, tua ciang kigaih na hi ve. Tua hi in ah tun khut zaw khe zawte le mei-am sungah kiphawl bangmah phawl lo i cihte pen a khuak in na sem nawn lo ahih manin ah, mei-am sungah kidiah ta leh, tuiva sungah kidiah ta leh a lum a sa phawk lo, bang hang hiam cih leh a ko ding pa ci ni in ah, a cycle ding pa na kisia ahih manin. Tua hi in ah, hi in ah conscience i cih ngaihsutna tawng pen koi a om hiam cih leh hih khuak sungah om hi, i lungtang sungah om hi lo. Tua hi leh, ci ni in, ci knowledge ding in ah, khuaizu khum mahmah, khuai pheng pen ci ni in ah, tulai pau le technology vai mahmah hi ve maw. In ah engineering te in pilna ngahna zong hih te khawng pan na hi ahi ve. Hih khuai neu mahmah, ama i khuakmal pen i pau le 9550 bek om ahi ve. 9550 bek a neih tawh i phak zawh lohna na sem thei maw, Pasian hoihna. Tua ciangin ah, octopus i ci, ei pau in om lo ci mai ni, ci paw i ci zong. Hi in ah khut tampi nei, khe tampi nei. Sate bang hawl thei, man thei. Amah in ah awn, khuakmal awn 300 bang a nei ahi ve. Tua tak ciang a, a dangte sang a tei zaw, pil zaw maw. In na kisel thei ci dan e maw. Mihing leuleu ci pak ni in ah, a dangte gen nawn kei, hun sau lo kha leh maw. I khuak cell pen neuron kici ahi ve maw. Tua pen mi in ah mak 10000 nei, denate sang a zah tampi a nei. Tua pen tuisik a i pian kha 5 panin ah kum 5 dong i neuron pen a khang ahi ve. Tua panin ah a kiam, kiam, a kiam, kiam, i sih dong a kiam in ah, i sih kuan kum tampi nungta lehang, golden tange pian ci in ah, kinaupang suah kik e, naupang suah cih ciang na kimangngilh pahpah, nui lo nading pian nui, deih lo dingpi deih, bang hang ci i khuak kiam maw, khuak kiam taktak. Tua hi in ah, hih khuak i nasepna, hih khuak i cimna pen tawh Pasian tawh a kizom hi ve, a dang tawh kizom hi lo. Mi khit ciang a khuak a cim pen IQ cin a tam pen bang hiam cih, dolphin i ci, Kawlte in labai, limbai i ci. Hi in ah hih circus te khawng tampi a zang maw. A dang zawngte khawng bang lo, sakol, zusa, saite khawng sang hi a khuak hoih zaw, tua ahih man amau hih circus te khawng in ah maw. Hi in ah, hih khuak cimna pen a manlang zia, tulaitakin ah F-16 te a kipan tua sa manlang zaw om ei, tua ciangin ah, Ju-2 i ci rocket om ei, ganhing ah i kam kei gial bemte om ei. Hihte sangah manlang zaw, khuaphia sangah manlang zaw bang om mai a? I lungsim hi nai, i khuak hi nai. Ut ut lo hi zel. Tun, tulai bang computer khawng, iPhone khawng i mek ciangah ngaklah zia ni ve maw. Pheksa ni leh lungsim i manlan zia. Tua hi na, hih lungsim sungah Pasian in a ci ni na, hong hopih, hih lungsim sungah Pasian in a ei i itna hong guan ci ni. I lohna zong hih pan piang ahih manin a, hih lungsim sung pan bang om hiam cih leh upna hong piang ding hi. Tua ahih manin a hih khuak a siasak thei, hih bel gentehna hi na, Paulo lian 11 ah, lenggahzu, zu khempeuh, zu khempeuh lo in a, drug a kici, khamtheih guihtheih khempeuh, khainite, khaikeinite, kunyate, dakzate a kipan in a, na khempeuh hihte i zat ciangin a, i khuak a cim ding zah cim lo in a, i theih ding zah kithei lo hi ngiat. Tua hi na, Titu lian 1 neu 15, lungsim siangthote adingin na khempeuh siang hi a, ahi zongin thu um lote a lungsim ngaihsutnate uh sia khin ahih manin amaute adingin a siang bangmah om lo hi. I lungsim siang i cih pen tui tawh sawp theih lah hi lo, bang tawh sawp theih lah hi lo. Nek le dawn i kidop kul maw? Nek le dawn, khamtheih guihtheih i kidop kul. Pasian a thei in a kigen uh hangin a gamtate uh tawh kilehbulh hi. Pawlkhatte in a Pasian thei ci, ahi hanga Kum Mung in a lengtong kamkhen a ciamnuihna, lengtong kamkhen Pasian um mahmah hi hang a thu zui sawm lo hi a cih dan a. Pasian thu um mahmah hi hang a gamtat lo hi a cih dan a. Pasian thei a kingaihsunte in a gamtatna uh Pasian in a tawh kileh bang a lungsim siangtho lo hi ngiat. A Mang lai, their minds and conscience are corrupted. A lungsimte le a lungsim tawh conscience pen corrupted ci ciangin a nin bang hi ci ngiat hi. Tua tak cianga eite i upna pen koi ah om hiam cih leh, dena i gen i khuakbuk sunga i ngaihsutna sunga om na hi. Tua le upna i cih bang hiam? Lai Siangtho in bang hilh hiam? En bang ni, Hebru lian 11 ah en le hang. Upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette ngah takpi ding ci-a muanna lungsim neihna hi. I theih nai loh, i bat vet loh khat nei ding ahi zong, ngah ding ahi zong ci-a muang taka i neihna pen, i lamet ngamna pen upna hi. Tanglai mite in upna a na neih manun Pasian in a na pakta hi. Tanglai mite in Pasian kua hiam cih a mel mah sa zong na mu het lo. Na hopih in, mang ah na hopih in, kamsangte tungtawn ah na hopih in a, na mang uh. Tua in a upna ahihna, muh tektek, tham tektek khak tawh upna Pasian in a na pia lo in a, zakna, theihna, tulai pau le lai tua hi zong upna hong guan na hi. A lian 3 sim lai leng, Pasian kampauna tawh leitung le vantung piang a, tua i muh theihnate om nai lopi panin hong piang hi ci-in a i upna bek mah tawh a thei hi. Tulaitakin scientist te Charles Darwin hi ci ni in a, space ci ni in a, evolutionist te in a, Pasian in vanleipi bawl cih a sang thei ngiat lo, a sang thei ngiat lo. Piang thei mahmah lo. Amau theihna sung nung sun tawh maw. Amau theihna lah na khempeuh pen niam pen panin a kipan in a piang toto hi. Insect panin a kipan in a kikhang toto hi. Mihing gui zongzong panin a kipan kikhang toto hi. Kote pau le cipong uh ahi ve maw. Cipong uh ahi ve. Ahi zongin hih takah Pasian lan vanleipi bawl hi ci-a na up pen a man pen hi ve. Bang hiam cih leh Pasian a bawl dan gen lo. Kampau in a piang hi. Johan lian 33, neu 6 le 9. Ka kampau in piang hi. Mihing bel keima lim sun in tuman ka bawl a, a na ka the breath of life i ci, ka thun hi hong ci hi ve maw. Tua up ding hi ziau. Theihna tawh hi lo, upna tawh hi ziau. Tua manin upna i cih pen tun a thupit zia gen to ding hi hang. Hih takah Albert Einstein bang na ci hiam cih leh, amah pen theihsa Christian khat hi in a, a scientist khat ci ni maw. A Kawl, a Zo lai in sim ziau ning in a, biakna kihel lo pilna a langbai mah, a langbai mah bangin kipil mahmah hiam biakna kihel ci ciang, scientist bangzah tak na hi hangin a, Pasian na neih kei leh langbai hi ci. Tua mah bangin a, pilna kihel lo biakna zong mittawtna hi. Biakna bekbek, biakna bekbek ci ding tulai pau le, tuni toli zong thei lo ding. Tua ciangin a, tui cih pen bang hiam, H2O, Tua ciang nangawn mi theihsa nangawn um nuam lo ding, thei nuam lo. Tua zawzen pen ei Kawl pau leng tawta lua mahmah, inn mi lua mahmah in ah mi lak kizang thei lo ding e maw. Tua ci nopna ah science le religion, science le creation, science le God pen a kithuah khawm ding ahi na. Nicim taktak ahih leh science a up thei mah bangin Pasian zong a up kul ta. Pasian a up mah bangin Pasian piaksa, Pasian hilhsa science ci ni in, science pilna zong a up ding ahi na. Tua pen koi pan a hong kipan ahi a, i khuak pan a hong kipan. Hong kigen ding, up nop le nang thu, up nop kei le nang thu. Tua hi na, upna koi ci ngai hiam? En ding hiam? Hih bangin lametna i upna in eite hong honkhia khin hi. Ahi zongin i lamet pen i muh ciangin tua pen lamet hi nawn lo hi. I lamet khat mu le hang, i muh khat pen bangci lamet nawn ding maw? I muh nai loh mah lamen hi ve. Tua pai sung kum nai loh mah kum ding cia um a lamen hi ve. A tua mah in ah theihna le upna na hi. Kua in ah a muhsa nate lamen nawn ding ahi hiam? Sawltak Paul ve philosopher pi cia man mahmah maw. A muh lote i lamet ciangin lungduai takin i ngak thei. I muh loh mah. Topa Jesu singlamteh tawh hong si hi ci en thei nawn lo pi hang. Lai Siangtho kiat mah, Lai Siangtho um nuam kei leh mipilte at hi mah kici. Ahi hang na hi thei mah ding hi ci na. Kha Siangtho hong hilhna tungtawn in ah, i siate tungtawn, upate tungtawn in ah, zang tungtawn in ah, aw Topa Jesu si takpi man ci. Na muh lohpi mah, na pat lohpi mah, na upna in ah theihna hi. Tua in ah ci ni in ah i theih nai loh mah ahi zongin ah, a beisa i theih zawh loh ahi zongin ah i lametna pen upna na hi a, tua in ah gupkhiatna ngah nading na hi. Tua leh upna i cih bel ci pak ni in ah, faith ci pak ni maw, a verb in ah believe pen cin maw, and trust, muanna zong. A Siangtho lai in ah believe na kizang lo in ah trust na kizang ahi ve maw, trust, muanna, confidence cihte na kizang ahi ve. Kipum ngakna, kipum muanna, muan cih tak a maw. Tua hi leh upna koi pan piang hiam? Tun pawlkhat in gen, Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin ah vei le takah migilo nih om in ah, pawlkhat in a taklam a pa ci. Kei theihna ciang a Lai Siangtho khat beek in a taklam a pa, veilam a pa gen kei in ah, khat in ah, Topa aw, na gam tun ciangin ah hong mangngilh kei in, a cih bek tawh in ah gupna ngah hi. Tua ahih manin ah eite gamtat nading, gamtatna ahi zongin ah kisam lo hi ci. Tua pen i theih ding ah, hih guta buluh i cihte criminal ci ni in ah, ya yuat, hih buluh migo gamte pen mihai khat beek om lo. Amau hun lai in ah Jerusalem a toh nawi a mipil mahmahte hi in ah, Topa Jesu pen a up loh hangin ah a tumate lah a thihna ciang a na theihsa hi. A pa kua, a nu kua, koi bangci, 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 a beh kua, a tumate lah a theihsa hi. A up loh bek ahi ve. Singlamteh tungah a sih ding ciangah a up hi in ah, a hiang a theihsa om kei leh um thei lo ding ahi, tua ciangah zong maw. Theihna lopi bangci um mawk ding. Na theithei khin, na theithei khin. Khuasung teng na sik maimang khin ahih ciang, na tuan zan khin ahih ciangah guktak damiai ci zong a baih ding hi lo maw. Mi thih lua na gu dingin mi ihmut kal ah koi ta bang om hiam, koi kongzing ah mi hau hiam, koi kongzing ah mi te hiam, koi amau hong lai in tua lai in ah palik gal ka koi om hiam ci a til sise te. Tua Topa Jesu a thih ciang na thei lo mahmah. A um nai lo bek. Tua hi in ah um nai cih pen en pak le hang, aman phaksa a upna a sung pan ah a piang hi lo zaw in ah, a theihsa pan ah a upna tua ni a a langkhia hi. Tua leh upna koi pan ah ngah masa hiam? Kei theihna inn pan in ah, inn pan cih ciang i nu le pa kiang pan in ah, i neu lai in ah i nu i pate bangci a pha maw thei lo, i gol ciang mi sang na gol zaw het lo, mi sang zong na hoih zaw khol het lo, mi sang zong na ha zaw khol het lo. Ahi hang i neu lai in ah i nu i pa pen kimuang mahmah, kimuang mahmah. Kawlte pau leh me mah me, phe mah phe, i nu mah i nu, i pa bek mah kisuang tentan hi. Cinopna i nu le i pa ngai pen i man in ah muang pen, it pen, um pen hi a. Amau hong gen peuhpeuh pen hi pah lianlian lel hi. Amau hong cih peuhpeuh pen man ding hi pah lian hi. Tua i nu i pa kiang pan in ah i khankhiat ciang i kim le pam ah, kim le pam cih ciang sangkah theite sangkah, biakna neite a biakinn ah, a kipawlna khat peuhpeuh ah environment kici in ah, tua pan in ah upna, up ding thu kithei. Tua panin ah khanlawhna, tua panin ah na vakna, tua panin ah muhthangna, innovation ci ni in ah muhthangna kinei ahi ve. Tua hi in ah Kawlte in ah tua na lawm masa, na gual masate pen nang a ding na sia zong hi thei, nang a dingin ah na pu zong hi thei. Tua ciang amau i gamtat ziazia na zuih zong tampi om ding, i zuih zong tampi om ding, i kilawh tampi om. Tua ciang Kawlte tanga nani tanga, mosu nani mosu. Nga bengte tawh kithuah leng nga bet ki-uk ding. Sa bengte tawh kithuah leng sa bet ki-uk ding. Tua pen a man ding na Paunak 20 neu 24, 25 in ah, a hehpai mite tawh kipawl kei un la, a lungtom mite tawh kikhawl kei un. Amau hoih lohnate na zuih khak loh nading un ah na kidop kei uh leh note in zong na awk lawh kha ding uh hi. I kikholhpihpih peuhpeuh i gamtat zia, kampau zia kicing, ki-eng, kizui hi mawk. Tua tak ciang a upna i cih pen i kikholhpihte kiang pan zong tampi kingah. Korin masa 15 neu 33, a Lai Siangtho tawh i ci in, tua lo in zong hi lel in maw. Sanggamte aw, mi khemsa in ta kei un. Kikholhpih hoih lote in mi siasak thei hi. Kikholhpih hoih lo kikholh kei un, ci ngiat maw. Tua leh upna kingah dan, tun kikholhna panin ah kingah. Na kikholhpihte in ah na neu lai in, Topa Jesu in a mawhneite hong tankhia hi ci leh um lel ding na hi. Tua hang ci lo in, ko bang kineu lai a tua mah bang gen om lo in, sikha ngal khuahang, dawisia, gunlam lawmkhen cih khawng, cikdawi cih khawng, khalam tawh kisai, tuate vive hong kigen. Ngal khuahang bangin ah khuamial ciangin ah hong delh a, na lau ahih leh hong phak loh nading ah suang thu khat nih thum ci ding, ci pong in ah suang tang thum koih ding, ci pong in, i lau ciang zong a tua mah kihi kha ve aw. Suang thu khat nih thum ci pong in ah ngal khuahang in ah ei sang pil lo zaw mawk ai de bang ai de la thei khang in ah. I neu lai tua hong kilin ah tua ki-um hi pai ve. Tua ciang sawltak Paul in Roma lian 10 neu 14 ah a Lai Siangtho hong sim ngiat ning in, ahi zongin a up lo pa uh tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Mi up lote kiang bang ngen ding maw? Ama thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Ama thu kigen kei leh kua in za thei ding hiam? Hih takah i zak ding thu om photphot ding, a facts, a truth khat om ding, thukhil khat om ding. Tua pen a gen ding om, a genpa tungtawna za, zakna tungtawna bang upna hong piang na hi. Tua ahih manin ah na zak ngei loh thu nang bang ci uh. Singlamteh tungah Topa Jesu hong sih tak ciangin ah thukham 10 bei hi a cite kiangah paipai lecin tua mah na up kul ve. Ahi zongin ah singlamteh Topa Jesu hong sih ciangin ah thukham 10 bei lo in ah, Satan thukham bei hi. Thukham 10 bei lo hi. Ahi hang thukham 10 nang gum lo hi. Thukham 10 nang hong tankhia lo hi. Ahi hangin ah gupkhiatna na san leh, singlamteh tawh Jesu hong sihna na san leh, tua thukham 10 pen nang a dingin ah lamlak pha hi den. Na up khit ciangin ah mi na thah leh Jesu ka upna pan pia leng cin na theih nading hi. Ci a hilhte kiang pai lecin tua sang thei ding. Tua tak ciangah hih takah character i cih pen Greek kam pan hong paikhia hi. Tua in ah upna le gamtatna a kihel dan maw. Tua pen koici dan hiam cih hih character i cih pen dangkatang tunga hih lim kibelh dana upna a kilatna, tua pen character na hi ahi. Gamtat suan, gamtat hoihna tawh upna ngah ding na hih luangin ah upna kician na hih leh hih na upna tungah hih character, hih lim kibelh bangin ah a dawk khat, a lim khat, mi muh thei ahi zongin ah, mi san thei ahi zongin ah, mi et thei ahi zongin ah nuntakna ngom ding cihna hi. Tua hi in ah hih takah i et tak ciangin ah Ellen G. White cihna ci ni in ah, i vekin Seventh Adventist kei pia hoih sa kai mai in ah, Lucifer desired God's power but not his character. Lucifer in Pasian vangliatna deihgawh in ah a gamtatna deihgawh lo hi. Ama i gamtat nunzia deihgawh lo hi. Ama gamtat nunzia bangin ah nungta nuam lo hi. Man mahmah maw. Tua leh tun en pang ni. Abel hangin ah Pasian a upzia pen upna pupipa, Abel hang pen ka lawm hi a cih ngiatna thu tawm en pang ni. Abel hang i cih pen Mesopotamia gam i cih Ur khua om hi in ah, tulaitak Iraq gam om hi in ah, a beh phung tawh noptaka om kim lai Pasian in ah samkhia hi. Abel hang hong paikhia hi. Hi ngiat. Minam lian kong suaksak ding hi. Nang tungtawnin ah leitung mite thupha ka pia ding hi. Nang thupha hong piate in thupha ngah ding hi. Na samsiatte in na samsiatna ngah ding hi. Abraham in kua pai ding thei lo. Tu-in i et ciangin ah Old Palestine pen taiza 8 bang gamla in tua lai-in ah lam hup bekbek tawh a pai uh hi a, ni bangzah pai ding seh le ang kiseh thei hi. A tawm pen kha nih kha thum peuhmah pai ding hi. Kua pai ding cih thei loin hi ngian maw, a Lai Siangtho in a genna. Pasian um ahih manin ah Mesopotamia panin ah Palestine gamah, ci-in ah Canaan gamah hong pai hi, tua mah gen pak le ang. Lot hong tonpih in ah. Tua tak ciangin ah Pasian in ah Abraham pen hih ciang tung ta ci-in ah kei tawh kikhen ni hi lo. Tua tak a nungta in ah Abraham a cihmawh hun om, a gentheih hun hong om hi. Hih Hebru lian 11 neu 8 hong sim pak leng, Pasian in amau tungah piak dingin a ciam leitang Abraham a pai ding a sap lai-in Abraham in Pasian sapna a manna pen a upna hang mah hi. A pai nading mun nangawn thei lopi-in a gam le a lei nusia-in dingkhia hi. Unau a sungah pu tampi nusia hi. Tonpih Lot te innkuan bek hi mawk ahih ciang. Tua hi in ah Pasian um ahih manin ah zui, kote pawl ah zui dildel hi phot hi. In, amah i gamtatna i et tak ciangin ah tai tampi tak a pai hi in ah. Tua pen Lai Siangtho in ah Pasian in ah Abraham samin, Abraham in ah kha nga bang gamlakah lamutpi ah khualzin in ah pai ken, genthei mahmah in ah, tua ci tua ci-in om in ah ci lo in ah um ahih manin ah Pasian sawl bangin a gamta hi ziau. Tua ahih manin ah amah credit a kipiak pen a gamtat hoih manin ci lo in ah um ahih manin. Um kei leh pai diam, um kei leh gamta diam? Tak ciangin ah Palestine gam a tun tak ciangin, Canaan gam a tun tak ciangin ah Pasian hih pan ah upna cih pen neih tuak mawk in ah, ka ut hi peuh sawl leng, ka ut peuh ngen leng um lel inteh ci-in ah a tapa Isaac ngen leuleu. A deng nung guai nunga ci ni in ah, nei nawn ding a, ta nei nawn ding a ki-um lopi ah a nei in ah khat bekbek mah a nei. Ishmael pen bel bawl tawm ci ni in, neih tawm, zi tawh a neih mawk ahih ciang a, Hagar tawh a neih ciang a, Kawlte pau leh nang duin tu nei ya tawh ta ya tawh na mo pu hi in ah hang kisim thei ding hi lo. Isaac ka nget hang pia lel ding hi ci Pasian thei lel. Abraham in ah Isaac Pasian a nget laitakin ah si liuleu leh pia kik ding pia kik lo ding a man thei maw, thei lo maw, thei kha. Pia kik zong pia kik kha thei in, um kha thei inteh, pia nawn lo in zong um kha thei inteh. Ahi hangin ah Pasian um khin ahih man Pasian ngetna pen a piak ding ama vaipuaksa ahih manin ah a nget bangbang Moreh mual tungah sun thum le zan thum paipih in ah tua takah a tun ciangin ah pia ngiat hi. Tua hi in ah upna i cih pen bang hiam cih leh, den a i gen, Ur panin ah, Mesopotamia panin ah Canaan gam ni tampi kha tampi pai. Tun Isaac pen ni thum lam pai in ah Moreh mual tungah pia, sem, gamtang, a nuntakna a gamtatna mite in mu. Tua in ah upna bucing mah hi pan. Sanglamte tunga damiah buluhpa ahih leh a gamtatna kimu man nawn lo hi. Kimu man nawn lo hi. Bang hiam cih leh amah tua ni in ah kithat mawk ahih manin ah, ahi zongin ah tua ni in kithat kei leh a gamtat hoih ci ni in ah Jesu deih nuntakna a gamta lo dingin ah kigen ngam tuan lo hi. Gamta kha ding hi. Bang hang kha ding ci hiam cih leh nungta nawn lo ahih manin ah ei gen thei lo. Bang hiam cih leh Topa Jesu um mawk hi. Topa Jesu um ahih ciangin ah gamtat hoihna tawh gupna ngah sawm nawn lo hangin, a ngah nawn lo ding hangin ah gupna ngahte in ah Jesu i deih nuntakna zui nuam lo mahmah ahih ciangin ah amah tua bang nungta ding cihna hi. Tua in ah Abraham in ah um bek, a ki-credit piakna um bek. Piancil lian 15 neu 6 ah zong um ahih man diksakna, righteousness ngah hi. Roma lian 4 neu 3 zong tua mah gen hi. Ahi hangin tua upna nungah ci ni, tua upna bu sungah bangteng om ahi a, Pasian deih nuntakna, Pasian deih sawlmanna, obedience. Pasian deih thumanna na om hi. Hi takah Zekhe en ni. Nidang lai-in siahdong hi in ah, sum tampipi a uang a lapa hi. A lapa hi in ah, Topa Jesu um mahmah in ah, theithiak tungah mu zo lopi a kah genggawng in ah, vei geu gam in ah, Topa Jesu in pakta lo mahmah hi cia. Zekhe hong ciah dih o. Ne na geu dih ni, ne nang tam dih ni. Inn a tun tak ciangah Topa Jesu tawh kithuah ta hi mawk, Topa Jesu um mahmah khin mawk ahih ciangah, Topa Jesu tawh kithuah ta, Topa Jesu tawh kimemat ta hi mawk ahih ciangah, Topa Jesu sawl het lohpi, Topa Jesu tawh kituak lo nuntakna a neihsate, Topa Jesu tawh kilangngat kielpuak, 34 banga kilehngat liuleu gamtat nunzia, Topa Jesu kut loh nget loh pi in ah kilawm kisa lo ahih manin ah hih kampau khia ta. Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khem in a na ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Eite i pianthak ciangin ah, Topa Jesu tawh kinai ciangin ah, kibangbang lel maw? Pawlkhat om hi a, pawlkhat bel kikhel hong tampi om hi. Tua Topa in tua ci nong, tua ci nong. Na sum donte tam don lua ci-in ah pia kik ci vel lo hi. Aman Topa Jesu um in ah, Topa Jesu a nuntak khop ciangin, Topa Jesu deih lohna khempeuh hong mu ziahziah, hong thei ziahziah in ah, aman nilkhiat sawm hi. Tua in ah up taktakna hi. Kam bek tawh up lo hi, nai lo in ah, nuntakna tawh up taktakna hi. Bang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin ah Mihing Tapa hong pai hi. Zekhe banga mimawh bek hi lo, Zekhe banga mimawh kisik nuamte Topa Jesu in a honkhia hi. Zekhe banga mawh bek dingin kisik nuam kei leh Topa Jesu zon lakah pha lo ding hi. Tua in ah tampite tawh i gen dan a kibat lohna, gupkhiatna i ngah nadingin hehpihna hi. Gamtatna khat bek kei lo hi. Ci-in ah a min sian kei lo le, a min man kei lo le, Seventh-day Adventist te na zong gupkhiatna ngah dingin ah gamtatna kisam hi a ci khat bek om ngei lo, om ngei lo. Ahi zongin gupkhiatna ngah mite in ah Topa Jesu deih nuntakna, nuntak zia pen nungta nuam ding hi cih bek hi. Hih Johan lian 8 neu 11 ah i theihsa mah bangin ah, suntang laipi in ah numeinu in ah mawhna hong bawl hi ci-in ah, zualzanna hong nei in ah, hong neih tak ciangin ah Pharisee-te in ah, siampite in, ulian upate in ah mu in ah, kai in ah, Topa Jesu in bang a ci hiam? Mosi thukham ah that ding, sawlung deng nung ci mawk ahi. A deng nung hiam? A deng nung kei hiam? Topa Jesu a mawh man man un ah ci-in ah, Topa Jesu kiangah tun uh hi. Deng nung kei leh lah, nang Mosi thukhamte zui ing ci napi cin ci ding hi kawikawi zel. Deng nung leh lah, kei in ah mawh neite zong hong pai ing ci ding hi kawikawi zel ahih ciang, a tai lo ding a tua tua hi maw. Hong tung ngei, hong tung ngei zel, i theihsa mah bangah leilak ku in bangteng ku hiam thei khang. Tua tak a bel Ellen G. White in ah a mawhna teng uh mu ciat hi ci mawk ahi. Pawlkhat in uang gen in ah, a numeinu tawh mawhte tua lak khel in ah khemkhia hi. Hi thei zong hi lo thei maw, Lai Siangtho pawlkhat hi ci-in ah, interpretation ah. Tua Topa Jesu in ah numei kiangah, nang kuaman bangbang ci lo hiam? Kuaman thu hong khen lo hiam ci. Numei in ah, Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi, ci-in a dawng hi. Kei zong nang tungah thu kong khen kei ding hi. Judate thukham tawh thukhenna ngah thei hi. Ahih kei leh zong Topa Jesu in ah mawhna thukham palsat ahih manin ah thukhenna pia thei ahih hangin ah kong khen kei ding hi. Hih in ah hehpihna hi. A taktakin ah hih numeinu a man pen Pharisee-te hi lo in ah thukham sawm na hi. Thukham sawm palsat kei leh hih Pharisee-te in ah man thei lo, mawhmat thei lo ding hi. Ahi hang hih numeinu a man taktak pen thukham sawm in ah a kai pen ahih leh hih Pharisee-te upate bek ahi. I theih ding ah, hih thukham sawm palsat kei leh Pharisee-te in hih nu kai thei lo ding uh. Thukham sawm palsat zaw ahih manin ah mawhnei mi, a mawhnei mi ahih manin ah Jesu kisam a, Jesu in ah a kisikna a thum lo hang a lungsim lang mahmah, ling kelkel ahih man thei manin ah thu kong khen kei ding hi ci. Hih takah Gupkhiatna ngah ta ci cih tawh vaikhak lo in ah kam laigual khat na ki-at a, tua in ah ciah inla mawhna bawl nawn kei in a ci hi. Tun bel Pharisee-te i suangtum tawh den nop ding panin ah Mosi thukham panin zong suakta ci. Ken kong mawhsak ding panin ah zong suakta ci. Ahi zongin mawh nawn ken aw. Gupkhiatna pen ngah mah teh, ahi zongin ah mawh nawn ken, mawh lai ding, mawh kik ding kisam nawn lo hi na gen hi. Tua in ah tuni in ah i ngaihsut ding ah upna i cih pen i theih nai lohte Jesu nuntak zia zong man sawmna, up sawmna pen upna na hi. Singlamteh Topa Jesu si in ah Kalvari mualtung ah kut tapa bangah up ziau. Tua zong kisam om mah inteh, ahi hang a tamzaw a dingin ah i theih nai loh nangawn Jesu nuntak zia i zuih nopna in ah upna kicing hei pan hi. Johan lian 5 neu 40 en leng hi takah kum tampi kum zawhna cihna khat na om ahi ve. Tua ni pen Sabbath ni in Topa Jesu in damsak ci ciat kimawhsak ngeingai e maw? Kimawhsak ngeingai. Tua le mai nipi kik ciangah a tuapa tektek mu kik in ah, a mu kik ciang, tu in na dam khin ta hi, mawhna bawl nawn kei in, tua hi kei leh a siazaw khat na thuak ding hi. A lai zai lawm, nang na dam na khe, na na khe dam khin ci, gupkhiatna ngah khin ci. Nang tangin a ken thuak khin ing ei. Nang tangin a ken sanna thuak khin ing ei, nimna thuak khin ing ei. Leitung pian ma kipan ka thuaksa hi ei. Tu zong na thuak khin ing ei, tu zong na thuak lai ning ei. Tu lai mela Topa Jesu sina lo ci nei maw? Bangmah hi ta leh tun dam khin cin, mawhna bawl nawn kei, cinopna thukham palsat nawn ken a ci ei. Thukham i cih pen gupna ngah ta dingin ah huat ding hi peuhmah lo in ah, hia dingin ah Galati lian 3 neu 24 ah King James Version in ah schoolmaster ci ei ve. Tua cihna zong sawltak Paul i kammal hi in ah bang hiam cih leh nidang lai in ah amau hun lai in ah inntengte pen mi mawkmawk hi lo in ah Jews te i Judah minamte inntengte pen mipil pawlkhat zong om in ah tua pen amau om lo kal a tate uh thu a hilh a pantak tulai pau le tuition sia uh ahi ve. Tua ahih manin ah tua pen thukham in ah mite a hilh siapa hi, schoolmaster hi a cihna pen tua hang ahi. Tua hi a cihnopna Jakob in ah zong upna le sepna kigawm khawm a, sepna in upna a kicinsakna thu na thei. Tua ciang en i gen tak ciang, no, hehpihna ngah nadingin, gupkhiatna ngah nadingin ah upna le gamtatna hel den uh teh ci. En a hel hi peuhmah. En i cihnopna, upna na neih taktak le gamtat nuam ding cihna pek ahi ve. Upna na neih taktak nopnak le gupkhiatna ngah zawh nading upna na neih taktak le na theih nai loh thu zong gamtat nuam ding cih bek hi in ah a kihel lo. Upna 99 gamtatna pek khat khai ci bang hi lo ahi ve, i upna pen. In tua pen min a tel lo a kinei hi in ah a tel nuam lo ci ding ahi a bang hi a. Hi in ah gamtatna in ah upna i neihna a kilatna na hi zaw hi. I gen mah bangin ah gupkhiatna cih pen definition bang khat le khat gawm nih ci dan a kigen thei om lo ahi. Tua hi upna le upna ngah zo cih zo zo tawh ci ni in ah gupna kitan thei lo cih tawh zong hi khin sam lo e maw. Tua hi in ah upna thupi zia zong masa lian 5 neu 4 ah Pasian ta ahi peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo hi. Upna a nei lo in bangmah kisem thei lo. Upna a nei lo in bangmah kikalsuan thei lo. Upna a nei lo in ah leitung na nangawn kisem thei lo. Upna nei nangawn pen tangtung lo lai cia maw pawlkhat. Tua hi in ah hih gupkhiatna ngah nadingin ah hehpihna pen ei tawh kisai ngiat lo. Ei pian mah ci leitung pian mah pek a Pasian in ah hong laitansak, hong piak sisetsa. Tua pen Topa Jesu singlamteh tungah hong picingsak. Tua gupkhiatna pen i deih a i deih kei zong hong kipia khin ahi ve. Hong kilui khin. Mangte pa offer hong kilui khin ahi ve. Tua hong kilui pen i ngah nading a upna. Tua upna in ah ni khat bek upna hi lo in ah a kicing upna khat kisam. Tua ahih manin ah tuni a Jesu thu za bakin um bak cih zong 100 khawng om le om bek ding ahi ve. A thu a tawm a la a theih kei le um zo lo ding ahi ve. Tua hi in ah eite upna, en upna thupi sak mah. Eite up zawh man peuhmah gupna ngah ding le khat bekin ngah ki-um lo. Kei zong ki-um lo ka hi ve. Hih a manpha mahmah, kuamah i lei zawh loh, kuamah i nei zawh loh gupkhiatna pen upna Pasian kalh ciuciau pen gupkhiatna ngah taktak nadingin ah upna bangzah kisam hiam thei kei na ve hang in ah. Gupkhiatna ngah zawh nading upna i nei zo ngap ding hi. I up zawh man hi lo in ah, i up theih ciang tawh i upna tungtawn a Pasian hong hehpih luan man, hehpihna nong vuk ahih manin ah gupna ngah pa, gupna ngah nu hi. Topa minthang ta hen. Tua hi in ah Luka lian 18 a neu 8 ah Topa Jesu in ah bang ci hiam cih, ahi zongin Mihing Tapa hong pai ciangin leitungah amah a um mi a mu ding hiam ci zen hi ve aw. Topa Jesu tung ding hi ta. A siangte a siang bang na om la, a gilote gilo bang, a nin bang na om un. Na thaman tek uh puak in kong pai ding hi. Gupna ngah ding tampi om tua lakah. Tua gupna ngah tampite upna nangawn pen a um takpi mai ding hiam a ci nuam lai hi. Topa Jesu kammal ngiat hi. Cihnopna, ei upna pen kisialpih zawzen den zen ding in ah, ei upna pen pholak kei zah dong ding in ah, kisialpih tham ngap ding hiam? Pasian hehpihna zaw hi a, ahi zong i theih ding ah, ka up bang hi a, ka nuntakpih ding bang hiam? Ka up bang hi a, ka zuih ding bang hiam? Ci-in ah Khristian upna kicing na hi. Adventist sung pan, Seventh Adventist sung pan in ah gupna ka san cin lai in ah voksa tan ding ciang thei. Ahi hangin ah a sawtsawt ciang cin in ah, lai simsim ciang tentan khawng i kahkah ciangin ah, a nek zia khawng hoih zia hoih lo zia, nek dingte zong a kilawm zah cin in ciangtan a nek ding, tua bangin ne zo leng i cidam ding cih khawng hi. Tuate khawng pen thei behbeh hi ve. Tua thei beh tak ciangah kikop ci lai in ah, tuate thei se keng, tuate se keng. Tua lai zong silang gupna ngah ni. Kici lo in aw, hi hoih zaw lai mah ve mah tawh, hi hoih zaw lai mah ve mah tawh. Aw lawmte zong hawm leng, sang thiam lai ven cia. I theihna lo thu tampi tak pen i zak ciangin um behbeh, thei behbeh, hawm sawn behbeh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thukham thu a gen hi khang. Gamtatna thu a gen hi khang. Ahi hangin ah a um takpi mi nuntakna sungah Topa Jesu deih nuntakna um ngiat ding hi. Tua in ah Pasian deih upna bucing hi. Tua upna pen koi pan, i pumpi sung pan kinga hiam cih, i khuak buk pana, i conscience pana hong pai in ah, Topa Jesu in hong zon pen i pumpi, i khut tawng, i khe tawng, i lu bak hi lo in ah, i lungsim tawng hong zong na hi. Adam a mansuah pen a upna uh mansuah ahih manin a upna a zong kik, a upna uh a pia nuam kik ahi hi. A za ngai mi ta dingin ah, gupkhiatna in ah kam khat ni khat thu hi lo in ah, a bucing khat tawh gupkhiatna i tel nading hong hisak ta hen. Amen. Amen. Lungdam ei leh.